Pamirsa ngunggahang petitis segara kerti campuan urip sarwa prani. Bulan Bahasa Bali Kaping 5 Warsa Kalitali 3 kebungkah langsung oleh Gubernur Bali Wayan Koster. Bulan Bahasa Bali pinaka silih tunggil cina uratian pemerintah Bali ring sejroning lestariang bahasa aksara miwah sastra Bali. Sane kemarkiang asase ngawit tanggal siki kantos uli likur Februari tur nyarengang samian baga krama. Pemargin bulan Bahasa Bali Kaping 5 Warsa Kalitali 3 mabinayan sareng warsa sedurungnya nih. Warsane mangkin kategori lomba tur makudang-kudang acara kemargiang sayan meriah tur maning variatif saha nyarengan samian baga krama ngawit saking pantepaut siswa desa miwah krama. Munggah ring sembrama wacana Gubernur Bali Wayan Koster mausang bulan Bahasa Bali wantah pinakecihna nyata tur kesemekenan pemerintah antuk ngelestarian tetamian leluhur utamanya ne aksara, basa, miwah sastra Bali sane kedadosang dasar ring sejeroning pewangunan Bali nuju Bali era baru. Ngadegang bahasa Bali pina ke hulu kebudayaan Bali. Puniki cina pemerintah Provinsi Bali wiyakti sutindih ring utsaha melestarian miwah ngelimbakam bahasa aksara lan sastra Bali. Bulan Bahasa Bali Kaping 5 warsane mangkin munggahang petitis segar kerti campuhan urip sarwa prani. Bulan Bahasa Bali pinaka dasar utawi lingga stana nyiwi bahasa aksara miwah sastra Bali mangde iraga jatma Bali sami resep tur eling ring segara utawi laut pinaka sangkan paran kauripan sarwa prani. Pemungkah bulan Bahasa Bali Kaping 5 kamargiang ring gedung Sirarnawa. Sani kecih nayang antuk genahang kapal raris melayar antuk virtual, miwah kemeriahang antuk nyuguhang sesolahan sandia Gita Nawaruci, kelanturang mececingak ring pemargi Festival Nyurat Lontar, miwah Festival Ngete Aksara Bali. Wenten pepitu kategori acara bulan Bahasa Bali warsane mangkin, inggih punika utsawa festival, wimbakara lomba, sesolahan panggung apresiasi sastra, reka aksara pameran, widyatula seminar, kriya loka workshop, miwah Bali Kerti Nugraha Mahotama. Gung istri miwah Juliana Bali TV.